Nise, tha leanabhan, mar a tha fios againn, a' fàs gu math luath, gu math mòr, is mar sin, tha sin a' ciallachadh gu bheil tòrr de dh'aodach air fhàgail nach eil a' fiteadh tuilleadh, agus 's e sin a tha mise a' dol a chur gu feum leis an rud seo, tha mi a' dol a dhèanamh bunting leis. 'S tha pile agam an seo de dh'aodach. Fhuair mi seo às a' bhùth carthannais, tha mi air a ghlanadh cuideachd. Mar sin, tha mi a' dol a thòiseachadh le triantan a ghearradh a-mach às an aodach agam. Tha mi feumach air gu leòr airson am bunting a dhèanamh. Mar sin, tòisichidh mi 's dòcha leis na rionnagan, tha mi a' smaointinn. Bidh sin laghach. Agus na tha mi a' dol a dhèanamh ach dìreach a ghearradh sìos an taobh. Bhiodh seo gu math laghach, can, ma tha baby agad fhèin, no aig cuideigin a-staigh, no aig cuideigin san teaghlach, 's an t-seann aodach aca, 's tha iad ro mhòr a-nis airson an aodach sin. Seo agad dòigh dìreach sin a chur gu feum. Nise, 's e triantan a tha mise a' dol a ghearradh às. Cumadh caran classic airson bunting, ach dh'fhaodadh sibh cearcallan, no ceàrnagan, no sìol sam bith, àireamhan, no litrichean, rud sam bith a ghearradh às na bhiodh sibh ag iarraidh. Tha mi a' tomhas agus a' gearradh triantan às a' phìos aodaich. Seall a-nis, tha sin gu math laghach, nach eil? Is mar sin, tha mi a' dol a dhèanamh fear eile airson an taobh eile, 's an uair sin nì mi gu leòr airson 's gum bi sreath de bhunting agam. Deiseil airson am fuaigheal a-nis, agus 's e snàth uaine a tha mi a' dol a chleachdadh, leis gu bheil uaine air an ribean a tha mi a' dol a chleachdadh, agus tha mi dìreach a' dol gam fuaigheal còmhla, gu math sìmplidh, dìreach airson 's gun cùm iad còmhla. Agus chì sinn rud beag dhen dath cuideachd. Tha dòighean seo a dhèanamh fada nas sgiobalta, ach nì seo an gnothach. Agus chì sinn rud beag dhen dath cuideachd. A-nis, tha mi dìreach a' dol a dhèanamh cinnteach gu bheil iad còmhla. Dh'fhaodadh sibh prìneachan a chleachdadh air neo dìreach a bhith cinnteach gu bheil iad còmhla ann an loidhne cha mhòr dìreach. Agus tha mi dìreach a' dol a dhol timcheall an rud air fad. Cumaidh mi orm ma-thà gus am bi gu leòr de thriantan agam airson bunting a dhèanamh, 's cuiridh mi iad an uair sin uile còmhla air ribean. Tha sia triantan agam a-nis, deiseil, dà-thaobhach, agus rud mu dheireadh, tha mi dìreach a' dol ga chur air ribean a fhuair mi. Tha mi dìreach a-rithist le mo làmh. Dh'fhaodadh sibh inneal a chleachdadh, mas e 's gu bheil sin agaibh, no gu bheil e deiseil 's air dòigh agaibh. Ach tha e ceart gu leòr dìreach làmhan a chleachdadh cuideachd. Tha mi dìreach a' dol a chur snaidhm. A-nis, feumaidh mi gu leòr fhàgail airson 's gun tèid a chrochadh. Ga tharraing troimhe. Tha mi a' dol a dh'fheuchainn seo a dhèanamh dìreach gu math beag, airson 's nach fhaic sinn cus dheth. A h-uile, 's dòcha, òirleach no mar sin, dìreach airson an ribean a chur air seo. Agus cumaidh mi orm ma-thà gus am bi a h-uile pìos dhen bhunting air a cheangal ris an ribean. Sin agad e, rud mu dheireadh. Agus sin am bunting deiseil. Seall, sin gu math brèagha, nach eil? Tha mi gu math toilichte le mar a thionndaidh e a-mach. Fìor dheagh phròiseact a tha sin agus deagh, deagh chleachdadh do sheann aodach.